Ai, Upalu Mikilu aallartippoq. Ullumikkut annerusumik sammissavarput Danmarkimi nunatsinnut takutitsiartortut tassaasoq Flying Superkids. Taakku maani Nuummi Inussivimmi takutitsinerat isiginnaassavarput. Og ellers så skal der ikke snakkes så meget her i starten, for det går lige straks løs. Mine damer og herrer, vi har glædet os helt vildt til at være her i Nuuk i dag. Alle de Flying Superkids, som står lige heromme bag ved tæppet og har varmet op. Og nu håber vi bare, at I har spændt jeres sikkerhedsbælte, sidder godt i sædet og holder fast. For nu, kære venner, mine damer og herrer, drenge og piger, nu lander Flying Superkids! Kom nu. Sæt livet i gear. Morgensol på min kind. Jeg slår øjnene op, springer ud af min seng. En kom vi så godt i gang. Jeg er mig, jeg er på vej. Jeg er lige der, hvor jeg er nået til. Oh. Imminnut oqigisuppajuit erinarsullaqqillutillu. Aalallaqqisuppajuit uanga torragaakka. Meeqqat paaqqinnittarfii Mikiminngaanneersut pinnguartut ila nuannerunavipput. Uku sisamaallutik ballonit pullaannarlugu qaaqqaanniutissavaat. Ven, confía en mí, no hay por qué dejar para hacer después lo que quieras hacer. El instinto deja que te sacuda el cielo, es de los que creen y no de los que dudan. Soy un volcán en erupción, entra en razón, que suba el telón, llama a la acción. Espera, es un mar, yo no sé navegar, no te quedes, hagas luz, ya estoy decidida, quiero saber si lo estás tú. Ven, confía en mí, no hay margen de error. Deja que mi piel brille tu sudor. ¿Qué es lo que esperas? Ya casi es madrugada, mi crema ya. Ayuda! Ayuda! Massakkut sattaaserlutik attugartik sunaanersoq eqqoriassavaat. Espera, es un mar, yo no sé navegar, no te quedes, hagas luz, ya estoy decidida, quiero saber si lo estás tú. Ananas. Aana. No hay margen de error. Aaqqatit. Mi piel brille tu sudor. ¿Qué es lo que esperas? Ya casi es madrugada, mi cremallera no está electrificada, no me tengas más. Aalisagaq. Gran razón que suba el telón, llamar a acción. Espera, es un mar, yo no sé navegar, no te quedes, hagas luz, ya estoy decidida, quiero saber si lo estás. Espera, Ananas. Yo no sé navegar, no te quedes, hagas luz, ya estoy decidida, quiero saber si lo estás tú, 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 tú. Os, os, os. Sapiitsuaqqat aamma isiginnatik attugatik soorluuna pissangagilaaraat ilaasa. Upaluup ungaartorit. Ungaa! Aamma illit ungaartortaravit? Ia, ataatama ungaartortittarpaanga. Hihi, ilaa nuanneq. Upaluup aqartittarpimmi? Aap, assigiinngitsunik aqartittarpunga. Ajama aqartarpaanga, aat. Issi nassuakaatit, naassuammi, naassuammi, aa, nassua, nassua. Asanannipaassua, ukunannipaassua. Mukusunni, mukusun, asananni, asanan. Hihi, aqartivataartarsimavutit. Illimmi Miki aqartittarpit? Aap. Qanoq? Tikunertartinniakataatut kaapi tukutiitaarsimakaapika. Ha, ha, tassa qanoq isumalik? Aas, uangattaaq naluara. Kisianni ila inersimasut aqaannaavissut. Upaluk, uagutsinnut aqarta. Qaami? Illit siulleq. Upalubaluk, ho, ho, upalubaluk, nakasungujaya. Ia, torrappajuk. Taava illit Upaluk. Miki, Miki, Muku, Mumu, Pilammumu. Ha, ha, illiliaasi Upaluk. Kisianni aamma torrappajuk. Miki, illit angisuunngoruit aqartalissavit? Aas, illimmi Upaluk? Ia, uanga aqartalissaanga taama aqartilluni nuannertigisoq. Qanormita aqartalissavit ila? Immaqa pitikita, pitikita. Ha, ha, Miki suli naluara massakkut. Meeqqat aamma ilissi aqartittarpisi? Kiammita aqaataa eqqumiinnersaava ila? Meeqqat, takoqqis. Bye bye. Filmioqqamik unammisitsinneq suli ingerlavoq. Pissanganartoqarpoq. Meeqqat, tassa suli unammisitsivugut filmioqqanik sunilluunniit imaqarsinnaasunik suli nassiussisoqarsinnaavoq. Kingullermi Nuumminngaanniit nassiunneqarsimasoq takuarput, taanna Laarseeraq Ninja. Massakkut Ammassivimminngaanniit nassiunneqarsimasoq takussavarput. Tusagassiorpunga. Sikkiaq. Aamma taanna filmeeraq nassiunneqarsimasoq nuanningaarami unammisunut ilanngupparput. Meeqqat namminneq filmiliassinnik ilanngussigitsi, filmiliarsi 5 minutsit missaanni takissuseqassaaq. Pissanganartuliaasinnaavoq imaluunniit erinarsortut isiginnaartitsisut sunaasinnaavorluunniit. Ajunnginneri pingasut akissarsiassaqarput. Filmiliarsi uunga nassiussinnaavarsi dad@knr.gl. Paasisaqarnerorusukkuit uunga isiinnassaatit w.knr.gl titarneq uingasoq meeqqanut. Uppalu Mikilu naammassivoq, tulliani isiginnaaqqaniarisi meeqqat. Bye.